Il est trop tard, ou trop tôt, pour savoir ce qui, au-delà de nos songes, interrompt l'ennui. Nous connaissions peut-être les règles du jeu. Avant. Il suffisait de demeurer dans l'enfance, d'y régner pour imaginer le bonheur. L'artiste n'a pas tout à fait quitté ce pays. Elle y voyage. Y côtoie une géniture pour le moins inhabituelle. Un trio de galopins solitaires. Des enfants de la nature. Le premier est un môme des pâtures, enfanté par l'herbe fraîche. Son corps est celui du poupon doux qu'il aurait laissé derrière lui. Assis, agenouillé, il semble apprendre à marcher, cherche son équilibre. La nature qui le portait au monde n'est plus que vase lumineuse, passé éclatant dans lequel l'enfant s'en mêle. L'ingénu voudrait s'extraire de l'herbe liquide, de l'algue molle où s'est fossilisé l'héritage. Arbrisseau déraciné, jeune pousse arrachée de son pot, sa tête est de prairie bercée sous la bise. Sur le sol une rose essoufflée, veille que personne ne suive son petit poussé perdu dans la nature. Le deuxième marmot est la fille d'une rose. Vénus prématurée, la fillette est sortie de l'eau, mais le souvenir du rosier qui l'enfanta s'est imprimé sur sa peau. La môme est une chimère florale. Ce monstre que l'on est avant de devenir soi. Elle glisse, chute, s'agrippe au vide solide. Un aplat de rose délavé, presque disparu. Cet enfant-là porte ses origines comme un fardeau qui l'empêche d'avancer. Il ne sait trop que faire de ce corps légué sur l'épine. À moins qu'elle ne se protège du monde sous cette seconde peau maternelle. Le troisième mutin s'est levé, nu. Sa peau a mué. Ses cheveux pris la couleur du bois. Le châtain de l'artiste. Le souvenir de la nature, de ses origines a disparu. Peut-être n'est-il plus qu'à l'intérieur, faisandé dans les entrailles, la tête et la mémoire. Il a fait peau neuve, marche désormais, prêt à satisfaire sa curiosité, à s'éloigner de la petite rivière où se sont écoulés ses premiers printemps. Il avance vers son destin, vers l'âge adulte. Au fond, c'est l'automne. La rose n'est plus. Ne sont que bois secs et feuilles mortes pour composer cette saison. L'orphelin ne trouvera ni père ni mère pour habiter son nouvelle aire de jeu. La rose veille toujours néanmoins. Me précède en ouvrant la marche vers une bicoque rouge au bout d'un sentier délavé. La logette est rudimentaire. Une cabane abandonnée. Une maison en ruine. Le sang a coulé sur le bois jusqu'à l'imprégner. Sa couleur révèle l'interdit. On y entre sans être sûr d'en sortir. On n'y joue pas pour rire, mais pour apprendre à vivre avec ces fleurs artificielles, ces fantômes. C'est la maison des roses mortes, ou bien la cahute du diable. Ces trois gosses, on se voit dedans. Je suis là avec moi-même, je et ça. À cette heure, je vous tourne le dos.
Je retourne en arrière, en enfance, et j'avance. Je n'ai plus de nom, mais l'avenir me nommera comme je fus pour les autres. Anonyme, je suis fidèle à ce que l'enfant que j'étais souhaitait devenir. L'innocent ignare qui ne sait pas où aller tandis qu'il marche, palpe les siècles, effleure ses aïeuls sans parvenir à trouver son propre visage, à décrire celui de sa mère disparue, rêver,